Ice tea. Opo, Ice tea, ice tea. Happy birthday, auntie. Sakay na isa sakay ko pa ako. Gusto ka. Sakay ako, isan. Zero ko ka, zero. Ay, zero. Okay. Ay, mala. Kasi taluran rice, awa. No sugar. Taluran rice? Okay, sige po. Pagawa lang. Guys, sa may discount sa ito. Wala na sarap yan. No sugar. Happy birthday, auntie. 1 week yung birthday ni auntie Ate. Walang katapusan yung birthday niya. Ma'am, wala pala tayong spinach. Yung chicken special na nasabi nyo ng una. Pagarin mo lang. Okay. Wala na discount. Wala na iwan. Bata pa na malaya kasi. Pagarin eh. Kapay niyo. Mga sinino. Hello po, good morning. Balik mo na sa Tilak da, auntie. Tilak da. Alay. Gano'n